Мостай Кәрим, ҡайын япрағы тураһында. Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына. Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Эйе, япраҡ аҡ ҡайындың бер япрағы ни бары, ә ҡайыны бөйөк Рәсәй шунда йәшел юғары. Нисә була шул япраҡты ҡайындан эҙмәк булып, боҙ һалҡынын да туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып. Нисә диңгеҙ аяғынан, ниндәй елдәр иҫмәгән, ниндәй йәшен уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән. Шул япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һырыған, ҡайһы милләт, ҡайһы дәүләт, йәмәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән ғорур ҡайын эсенән, әсәһенең һуты менән, көсө менән йәшәгән. Бөгөнгө яҙ килде илгә, елдәр, дауылдар аша. Ҡайындың шат япраҡтары тыңла нисек шаулаша.